Kas Iraan on selle sõja ajal esimest korda Egiptust rünnanud? Nüüd on Egiptus sihikule võetud ja Kairo on väga ettevaatlik selles osas, mida ta ütleb. Egiptuse võimud on kinnitanud, et droon põhjustas eile Damietta sadamas 2 laeva tulekahju. Nad ei ütle, kes selle tegi. Valitsuse avalduses märgiti, et uurimine jätkub ning võimud võtavad vajalikke meetmeid Egiptuse huvide ja riikliku julgeoleku kaitsmiseks. Ükski osapool pole vastutust omaks võtnud, kuid kellelegi pole eriti kahtlust, kes selle taga on. Najaldas arvatakse, et vastutav on Iraan ja kui see kinnitust leiab, oleks tegemist märkimisväärse eskalatsiooniga, eriti kuna Egiptus soovib olla vahendaja Iraani ja Ameerika Ühendriikide vahelises käimasolevas sõjas. Ajakirjanik Joost Scheffers liitub meiega nüüd Kairost. Joost, miks on Egiptus nii ettevaatlik, et mitte kedagi süüdistada? Ma oleksin avatud. Nad ei süüdista praegu Iraani ja nagu te mainisite, pole olnud tõendid, et see oli Iraan. Kuid Wall Street Journali andmetel nad rääkisid mitme Egiptuse ametnikuga ja nemad arvavad, et see oli Iraan. Siiski viimastel päevadel, tavaliselt viimase 2 nädala jooksul, kui Iraan ründas kohti Lähis-Idas, olgu see siis Bahrein, Jordaania, Kuveit või Emiraadid, ütlesid nad alati, et me ründasime seda sõjaväebaasi, me ründasime seda või teist. Ja Iraan ei kommenteerinud seda rünnakut Egiptuse vastu. Ja võib-olla on see sellepärast, nagu sa ütlesid, tõepoolest, Egiptus püüab olla vahendaja, et üritada läbi rääkida mingisugust rahulepet või relvarahu selles olukorras, aga Iraan on seni selle kohta vait olnud. Aga jah, nagu sa ütlesid, kõik viitab praegu Iraanile ja teine küsimus on, miks nad otsustasid rünnata Egiptust? Ma mõtlen, seal rünnati Ameerika ettevõtet, nii et jah, kaudselt rünnatakse ameeriklaste huve Lähis-Idas ja võib-olla püütakse oma rünnakuid jätkata pärast seda, kui nende varasemad raketid tulistati Pärsia lahe riikide pihta. Nüüd rünnatakse otse Ameerika ettevõtet. Nii et jah, selles mõttes rünnatakse ka ameeriklaste huve ja samuti nagu Jordaania rünnatakse Egiptust, mis on samuti USA väga lähedane liitlane, püüdes Iraani vaatenurgast tõmmata veel üks riik sellesse konflikti. Õige. Kui Iraan on selle rünnaku taga Egiptuse sadamataristu vastu, siis kuidas võiks Egiptus sellele reageerida? Ma ei usu, et Egiptus oli selleks valmis. Ja ma olin ikka veel natuke üllatunud, kui seda uudist nägin, sest kui sa vaatad Damietat kaardil, näed sa, et see asub nagu Egiptuse põhjaosas, see on nagu Vahemere ääres. Nii et see droon pidi lädima üsna pika vahemaa ja Egiptusel on oma maal üsna arenenud õhutõrjesüsteem. Nii et ma olen üllatunud, et see pääses läbi ja jõudis täpselt sellesse kohta Damietta sadamas, et seda punkti rünnata. Ma arvan, et ka Egiptus on selles olukorras ootamatult tabatud. Nad arvasid alati, et on sellest konfliktist väljas, sest Ameerika Ühendriigid ja Iraan on omavahel rünnanud üksteist. Egiptus on olnud ohust väljas, kuna Egiptuses ei asu ühtegi USA sõjaväebaasi. Egiptus tundis end turvaliselt. Egiptus arvas, et neil pole vaja muretseda. Nii et jah, nüüd seisavad nad silmitsi täiesti uue olukorraga. Ja ma arvan, et Egiptusel ei ole tegelikult konkreetset ettekujutust, kuidas nad sellele reageerivad. Egiptus ei soovi sellesse sõtta kaasa tõmmatud saada. Nad võivad aktiveerida veel mõned oma õhutõrjesüsteemid ja laskeseadmed, et end võimalike droonide eest paremini kaitsta. Nii et jah, kõige kindlam on öelda, et Egiptus on nüüdsest palju tähelepanelikum. Hästi. Tahaksin sind väga tänada, Joost, et sa nagu ikka meiega liitusid. Ootame ja vaatame, mida Egiptus lõpuks teeb.